ada simbol YouTube on the bus. Biasa teman-teman kalau jam segini jam rame-ramenya bus pariwisata ngeres, ada yang unik teman-teman, menggunakan selendang. Ini tadi udah banyak yang diberangkatkan lagi, tapi masih rame. Ini bapak dari disubnya memberitahukan jangan sampai membunyikan telolet, tapi ternyata juga dibunyikan teloletnya. Kali ini aku hunting di rest area Kayu Manis 7. Bagaimana keseruannya? Tonton dan simak videonya sampai selesai. Dan jangan lupa dan mohon bantuannya, dukung terus channel ini supaya bisa berkembang. Dengan cara subscribe, like, komen, share, dan aktifkan tombol notifikasinya. Dan saya sudah subscribe, aku ucapkan terima kasih dan mendoakan semoga sukses dan sehat selalu. Yang belum subscribe, monggo silahkan subscribe. Terima kasih. Ada medium bus dari Ben Ilyas. Di belakangnya ada Manhattan. Samping kiri yang warna hijau ada Kores. Ada Starbus. Starbus ini dari Sinarjaya teman-teman. Di belakang ada Bersama Wisata. Ada Bisa Wisata. Yang ujung medium bus tanpa nama. Sebelah sini ada Tiban Intan. Paling kiri Ben Ilyas. Di sampingnya ada JL Explorer. Dilanjut lagi sebelah kanannya Ben Ilyas. Yang warna merah keorenan Bersama Wisata Trans. Sebelah kanannya ada Jempol Tran. Woi, Jempol Tran, mantap.
Darlis diberangkatkan, dilanjutkan kembali. Baru masuk Putra RB. Bus pariwisata diberangkatkan. Ada MSM, bukan SMS ya teman-teman, MSM, Rezeki Gemilang, Jempol Run lagi. Yang kuning Putra Kaju. Ada Gold Star. Sepstrat. Di sebelahnya ada Armada Jaya Perkasa. Di sebelahnya ada SS Traveling. Di sebelahnya KNS. Yang paling ujung Gold Star. Ini tadi udah banyak yang diberangkatkan lagi, tapi masih rame. Ben Ilyas lanjut, tidak masuk. Baru masuk Asia Mas. Bocil-bocil pada minta stiker. Baru masuk Bogatran, langsung parkir. Kebetulan ada selah parkir, langsung parkir. Baru masuk ada apa itu? Coba kita zoom, apa bisa terlihat? Oh, ternyata tidak bisa terlihat juga teman-teman. Ilyas diberangkatkan kembali. Ilyas diberangkatkan. Selamat jalan, semoga selamat sampai di tujuan. Ben Ilyas menggunakan telolet, bablas tidak masuk. Ben Ilyas lagi. J Explore diberangkatkan. Telolet nih lagi sedang jadi pembicaraan teman-teman. Banyak pertentangan dan banyak yang suka karena bertentangan, mengganggu, terlalu berisik. Yang sukanya
untuk menjaga anak-anak supaya tidak terlalu pada main HP atau game online. Itu yang dikhawatirkan banyak orang juga. Tidak main game online dalam arti tidak judi online. Semoga anak bangsa, generasi kita terselamatkan dari hal-hal yang buruk, terutama judi online ya teman-teman. Mari kita jaga sama-sama adik-adik kita, anak-anak kita, generasi kita, supaya terhindar dari judi online. Jempol tran dilanjut. Selamat jalan, semoga selamat sampai di tujuan. Bin Ilyas dengan medium bass juga diberangkatkan. Disusul lagi Jempol tran. Selamat jalan, semoga sampai tujuan. Ini bapak dari disubnya memberitahukan jangan sampai membunyikan telolet, tapi ternyata juga dibunyikan teloletnya. Bin Ilyas juga diberangkatkan dengan bodi SR3. Selamat jalan, semoga selamat sampai di tujuan. Mulai turun hujan teman-teman, kita neduh dulu. Ada yang unik teman-teman, menggunakan selendang BS Travel Goes to Villa Laut Biru Packing Spring. Putra RB dengan julukan aktor pemanis. Ada simbol YouTube on the bus. Di belakangnya ada tulisan bus pariwisata, bawahnya Putra RB, bawahnya lagi ada PT Kurnia Trans Berkah Badi dengan nomor reservasinya. Di belakang ada tulisan Platinum Bus, dan ujung atas sebelah belakang ada tulisan Adi Putro. Biasa teman-teman kalau jam segini jam rame-ramenya bus pariwisata ngeres di rest area ini, rest area Kayu Manis 7. Putra Kaju, PT Putra Karya Jasa Usaha.
menggunakan telolet, teman-teman. Suasana mendung gelap. Rest area pusat oleh-oleh Cari Manis 7. Baiklah teman-teman, berhubung hujannya mulai deras, cukup sampai di sini dulu hunting bis kali ini yang di rest area Kayu Manis 7. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya sehingga tidak ketinggalan jika ada video baru dari channel ini. Terima kasih.